Azul, azul, akka tettwalim, yuɣal-d ugeffur, ass-akini n wass n ttlata, 4 meɣres 2024. Mazal ad ikemmel deg yiḍ akini. Wa d-yuɣal surtout ass n lǧemɛa i d-iteddun. Atan. Ibellireǧen-inna atan ad bezgen i leɛcuc-nsen. La haute ville yekkat mliḥ. Lberq. Ad terɛed.